Komorna Fasing Tipra Sarongni Laibuma Jikamon Chomini Rasbarini Gate Bubagra Khor Agulini Bubagra Roni Laibuma je Siri City ni Tipra Sarongni Sinimurok Kamon Chomini hini Singja Komani Abo je tabuni mani khani tongmaro bebangno Sukrobui Subai Sukrobui toni jago Haike tabuk kebo khorangti saya Khoroksa TSF ni Adong Birguram Tripura Central Publicity Information Secretary bo nugui tongmalia Tipra Sarongni Laibuma Komorna Fasing no tuyei Balaino Wanajak tei tabungni MP Minister kangai kok thachapano tisaya abhaike sokomorna bkhak thangai tongmaklai bini wansungmung khrani di chung tabuk borbai kringmani bisingtui tamo hoi sakidarka. Hello. Ni sari hello. Lamsogo takukno takubirgono chini jatini khorango. Ni sari. Acha nini singnamu tungmani chungmia je kaisa nini Facebook page je Rajbarini je Kamon Chomini je sabai jagai tongkha je Tipra Sarongni Laibuma kamana nai tongkha kebo khorang tise abhaino kaisa nini yo dongno siklarong message mani nang eje TSF ni jeta adong khoroksa samung sengkrak tangnai ngai abhairong hastele lukurno tamko kacharna muchung bai norokno khorokno sungma bagai naji snamjak tongmani Kamon Chomini guriwi abhairok bebakno subaijak ga thaimi abatan bagai subaija ga abor torok thingno abo simia ge baksa rok sawabo je develop khlaijani lama sikon ngui lama todina bagai abo sikon khlayo subai sugur bohin khlawo ge ani sana naima ke abo haise nung develop khlaidi Tripura state no nung develop khlaidi chini rajyo no kuno abati kare chung tebse khapuro kaisa develop khlaina hinoi chini Tripura sani hukum no sokomore khiwi to abo tam develop ba ge abo nang chini je youth ba chini Tripura sa all Tripura sa nang abo sanai je naidi chung wan sogo nyanya ni nango tabu khorangti sana nangnai kubangma sudu ot Kamon Chomini simia chung naharai nei khanga yagra yakchi chung kubangma nugo jemon north gate ni buskang ni hapka hingke left side jo je o jago agini raja ni brindia rok je fuji rok borok duty tongnai nok chikon khlai tongoi tongo jago left side bo kolokma khlai or nok no bo chung tabu nugui mankha tamol snam ka saimia duganda snam tamo nok snam o je pilar kotor ke tongmani abno tabu sokomoroi dugan haiklai sukumoi nok tangai parikha ge aba haikongma chung chini Laibuma ro kubangma no tirik tini kisa khna kusa khlai sokomor jagai tong gabrok no ti chung beksi khlai chung chini sijak nojak Tripura sarok chini youth dok chung busungo phai kok sabai jange belaino sanai ang abri tino ang je chini Tripura sarok no nukthung chitung hini busungo phai kok satung khorangti satung je thui tongnai kiriwi lasiwi tongnai borok bo khorangti sawi busungo phai tung hini no ang opus khlai mani. Acha tako bilkuno te kaisa singnamu chungo nung eje TSF ni sengkrak ngai oba hairok no mokol klai nini mokol nojoro klai nung oma haike Tipra Sarongni Laibuma kamama naimani bkhak thangna tongmarongo nung oma haike kasuna bagai truk oma haike ni je mansak chai togoi tongmani phiaba tabuk bo oma haike Tripura Sarok bangma minister MP bangma nung ara tuidili kok saka phiaba oma hai situation rogo oma hairok ngai tongmani je Tripura Sarongni Laibuma kamane bkhak abor ngote sini o hastini tabuk je president no je MP minister tongaro tamko kazarna muchung nung je e je ta yot ngai haike ba TSF ni khoroksa adong ngai ang borok no abno kok sarnai borok siaya borok kaham kinan slai sinai nugdai kubangma minister tong kuna MP bot kubangma okra sakara borok sai mano borok nugo hinang khaklayo haipana borok tangai borok sayang saimia borok tangai ba borok mokol tongai bo kerisuk buhuk tongai bo kerisuk ngai tongha abang saimia ang borok no request khlainya abno borok minister manmani chini Tripura Sarongni boot baise borok MP manmani Tripura Sarongni boot baise borok minister MP ngo nge chini Tripura Sani bagai borok kisa wansong nangthung wansogoi borok yapri senangthung je skango ang jekono nogo jekono samung khlai tongphano pilao ang ani am babani busase am babano sokmana nai tongo chini Laibuma chini noktano sekna nai tongke abang khorang mati sanai nge ang aba haikeno chini minister ba MP rokno bang request khlayo je borok baba hairokno ti borok khorang ti satung borok je puso pongphano je pati khlaipano borok chini Tripura Sani bagai borok khorang ti satung hinang abono borok request khlainai tam hinke naidi nung khoroksa minister ba MP nini power no nung istemal se khlaya nung use se khlaya angke nung minister ba MP borok ni thani gongo power to borok khlai ke khlai mano khorang ti sake chung public khorang ti sama juda borok khorang ti sama juda nge chung to chung sawi maya kokno se borok satung borok
khorang tisa dong hini chung borno ro horo ike ba ang abno borno request khlainai ang abno borno koinya musungo je borok abo hai rong nai khorang tisa tung jab trong nai kol thung au takuk no last ni paithang ni sung mano haike ba tabung ni je o nung samani je o gate sabai jamani je oti prasar ni live ma je sokomarna ni bakak thang tongmani abo sabai shukrubai paishuka da hani man na tam abno repairing de khanya nai fi abo ta bo ba hai rok ngi tak situation repairing da khlaina nai saimia ang gongma nugmani je kono nok kasamna phana je kono samang kasamna jodi repairing khlaina nai kangke abno sakani je color tongmani abno se taise kutal khlai color dijago ba abno soi se taise khlai jago kya jago je kaman chongmani ni nugmani hingkang o je pillar kotor kotor tongmani agini pillar abarongno se subai pare jagma nugo gang abno nugo belaino kha khamka suda abo simia ang belaino naikoloi tongmani taklai kubangma jagao naba haije chini lai buma rokno sokmot jagma nugui tongo je ta singo bang saka not get doko bo ama hiklai namui mane agini je lai buma rokno hui pare ma hiklai hui pare jagui tongo ga je yak left side ni je nok tongma rok ga ba hikeno ang kaman chongmi bo nugui bukha tongoi manliya bukha khamsukha je tam se ngai sing tabuk se truk truk tini bo kaisa noro khna bo kaisa noro ge ulo sing bo daga sogoi nyai ka nang tongmanliya bukha dukun nangai anga post no ani facebook go post khlai marika au takuk nung to khoroksa tsf ni hake do phani bagai no je norok tsf ni ngai norok ma ke samung klai tongo ti prasar ni bagai norok hake norok bus kango jodi ma hake ti prasar ni live mas bajagai se kama jang thangai tongo ge norok ni tsf ni bakak ti bus kang ni step rok bo hake na harjak na yo ma hairok no tuyei sungabo tsf rok agio bom tinyo puilo sung tsf songsamani bo tini je jarawa tripa sarok ekdom kumati ngi tongmani kuma sugini thangma hayang tongo tini riganai risa tini kokthai tini kanmung sumung bebak na kumawi tongo o jarawa na sung tsf songsakha chungnya tini je tini founders dok tini agini kusam tini tsf na songsai klangnai dok borok tsf songsai klangka abo no jogini sung tabok bo tini je mansak sung tin tsf rok sung khorang tisai tongo sung bahai ke tin tiba sarong no mothang na rogoi mannai bahai ke sung tin tiba sarong sung busang ngotlangai mannai sung abo sai togoi tongo ulogo sai togoi thangnai sung siasak no sung khlai thanai au hambai tahu birguno chungbai ama ke jora kesep ni bising tipono chungbai chini jatni khorang ni news channel lo chono jora mani bagai hambai